Yo maté a Joaquín con mis propias manos, o al menos eso me repetía cada noche mientras el mar de Málaga lamía mis pies ensangrentados por la culpa. Amarlo fue mi crimen más dulce, y olvidarlo, el castigo que merecía por ser quien soy, un hombre que ama a otro en un país que finge tolerancia pero te escupe en la cara. ¿Y si te digo que el accidente no fue un golpe del destino, sino el eco de mi silencio acumulado durante años? Me llamo Ricardo, y en esta ciudad de sol abrasador y secretos enterrados en las playas de la Costa del Sol, aprendí que el amor gay no es un cuento de hadas con finales felices en chiringuitos, es una guerra silenciosa contra tu propia piel. Joaquín irrumpió en mi vida como una ola inesperada, arquitecto de sueños que yo nunca supe construir, y por 5 años fuimos el uno el refugio del otro, hasta que un volantazo en la autopista X7 borró su memoria y me dejó sosteniendo los pedazos de un nosotros que nunca fue público. El sol de Málaga caía como un verdugo sobre mi nuca mientras conducía de vuelta del estudio de arquitectura donde Joaquín pasaba sus tardes garabateando planos imposibles. Era una tarde de junio, de esas en que el aire huele a sal y a jazmín en flor, y yo, con mis 32 años a cuestas, me sentía invencible al volante de ese viejo Seat León que habíamos comprado juntos en un arrebato de domesticidad. Ricardo, amor, acelera un poco, que el atardecer en la playa de Pedregalejo nos espera, me había dicho él por teléfono, su voz ronca como el rumor de las olas rompiendo contra los acantilados. Yo reí, porque Joaquín siempre tenía esa forma de convertir lo mundano en poesía, de hacer que un simple paseo pareciera el prólogo de una vida eterna. Pero la eternidad se rompió en un instante. Un camión de mercancías, uno de esos monstruos que serpentean por la X7 cargados de sueños ajenos, se cruzó en nuestro carril como un dedo acusador del destino. Frené, grité su nombre, Joaquín. Y el mundo se volvió un torbellino de metal retorcido y cristales que llovían como lágrimas de vidrio. Desperté en el hospital de Cruz Roja con el sabor metálico de la sangre en la boca y el eco de sirenas en los oídos. Joaquín estaba en coma, su rostro magullado como un plano arrugado, y los médicos, con sus batas blancas impolutas, me miraban como si yo fuera un extraño en esa habitación esterilizada. ¿Eres familia?, me preguntó una enfermera de ojos cansados. Soy su amigo, mentí, porque en España, decir soy su amante aún suena a confesión en un tribunal eclesiástico. Los días se estiraron como chicle bajo el sol implacable de Málaga. Yo velaba su cama, sosteniendo su mano fría mientras el ventilador zumbaba como un insecto furioso. Recordaba cómo nos conocimos 5 años atrás, en una exposición de arquitectura en el Centre Pompidou de Málaga. No, espera, era en el Atarazanas, con su mercado bullicioso de fondo. Él presentaba un proyecto de viviendas sostenibles para los barrios marginales de la ciudad, y yo, fotógrafo freelance cubriendo el evento para una revista local, capturé su silueta contra la luz filtrada por las vidrieras. Disculpa, pero tu sombra parece un edificio en ruinas, le dije al devolverle la cámara, y el río, una risa que olía a café solo y a tabaco rubio. Esa noche, en un bar de la calle Alcazabilla, compartimos una botella de manzanilla y un beso robado en el callejón, donde el aroma de las bugambillas nos cubrió como un manto de complicidad. Nuestra relación fue un edificio clandestino, sólido por dentro, frágil en las fachadas. Vivíamos en un ático modesto en el barrio de Soho, con vistas al Muelle 1 y al bullicio de turistas que ignoraban nuestras caricias furtivas. Joaquín diseñaba, yo fotografiaba, sus manos en los planos, las mías en el obturador, y en las noches, cuando Málaga se convertía en un tapiz de luces parpadeantes, nos amábamos con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae juicios. Pero el secreto pesaba. Su familia, conservadora hasta la médula, con raíces en los olivares de Antequera, lo veía como el hijo pródigo que debía casarse con una chica de buena familia. Mi propia madre, viuda en un piso de la Trinidad, me lanzaba miradas de reproche cada vez que mencionaba a mi compañero de piso. Ricardo, hijo, el Señor no aprueba eso, me decía, y yo tragaba saliva, fingiendo que el nudo en la garganta era solo sed. En el hospital, el coma de Joaquín se prolongó como una sombra alargada. Yo le hablaba en susurros, contándole anécdotas de nuestras escapadas a las calas de Maro, donde nadábamos desnudos bajo la luna llena, o de aquella vez que él me dibujó un tatuaje efímero en la arena, un corazón atravesado por una regla de arquitecto. Despierta, mi amor, que sin ti Málaga es solo una postal vacía, le suplicaba, pero sus párpados permanecían sellados. Los amigos comunes, pocos, selectos, venían de visita, pero nadie preguntaba por lo nuestro. Éramos colegas, compañeros de fatigas. La soledad me carcomía,
un ácido lento que me hacía cuestionar si nuestro amor había sido real o solo un espejismo construido con mentiras piadosas. Una mañana de julio, el sol irrumpió en la habitación como un intruso. El médico, un hombre de bigote gris y acento andaluz arrastrado, entró con una carpeta bajo el brazo. Señor, su amigo ha salido del coma. No hay daños neurológicos graves, pero hay amnesia retrógrada. No recuerda los últimos 10 años. El mundo se inclinó. Me acerqué a la cama, y allí estaba él, con los ojos abiertos como pozos de confusión. ¿Quién eres tú?, me preguntó, su voz un hilo frágil. Soy Ricardo, tú. Tu mejor amigo, respondí, el corazón hecho trizas. Él asintió vagamente, como si yo fuera un vecino casual, y pidió ver a su familia. Llamé a su madre, doña Carmen, que llegó como un huracán de reproches velados, abrazándolo como si yo fuera invisible. Esa noche, solo en el ático, me emborraché con una botella de fino que encontramos en el armario, nuestro vino de celebraciones pasadas. Las fotos en mi teléfono, besos robados en la feria de agosto, caminatas por el parque de Málaga, todo borrado para él. ¿Cómo explicarle que lo amaba con la ferocidad de un incendio forestal? Que por él había aprendido a callar mis verdades en cenas familiares, a desviar miradas en las calles empedradas de la Alcazaba. El mar rugía a lo lejos, y yo, de rodillas en el balcón, sollocé por primera vez en años, sabiendo que el accidente no solo le había robado la memoria a él, sino a mí, nuestra historia entera. Los días siguientes fueron un laberinto de falsedades. Joaquín salió del hospital y se instaló temporalmente en la casa familiar en las afueras, un chalet anodino rodeado de naranjos que olían a infancia reprimida. Yo lo visitaba bajo pretexto de ayudarlo con el trabajo pendiente, llevando carpetas de planos que él hojeaba con extrañeza. Esto parece mío, pero no lo siento, decía, y yo forzaba una sonrisa, ocultando el vacío que me devoraba. En una de esas visitas, mientras su hermana menor jugaba en el jardín, me llevó aparte y me confesó, Ricardo, hay algo que no cuadra. Siento como si hubiera perdido una parte de mí, algo vital. ¿Tú sabes qué es? Su mirada, esa misma que una vez me desnudó en la intimidad de nuestra cama, ahora me interrogaba como a un sospechoso. Es el estrés, Joaquín. Descansa, mentí, y salí huyendo, el pecho oprimido por el peso de lo no dicho. Málaga, con su fachada de alegría perpetua, fiestas en la calle Larios, flamenco en las cuevas de Sacromonte, se convirtió en mi cárcel dorada. Fotografiaba bodas de extraños, sonrisas postizas que contrastaban con mi duelo privado. En las noches, vagaba por la playa de la Malagueta, donde el Mediterráneo me susurraba promesas de olvido. Recordaba cómo Joaquín me había salvado de mi propia oscuridad, huérfano de padre, criado por una madre devota que me enviaba a misa para curar mis inclinaciones. Yo había tocado fondo en mis 20, en bares sórdidos del centro donde el sexo era un bálsamo temporal. Él llegó como un plano maestro, redibujando mi caos en líneas limpias. Pero ahora, sin su recuerdo, yo era solo Ricardo, el tipo que fingía normalidad mientras el amor se pudría en su interior. Una semana después, en una cena familiar organizada por doña Carmen para celebrar la recuperación, todo se torció un poco más. Joaquín, aún pálido pero con esa chispa arquitectónica intacta, se sentó a mi lado, ajeno a la electricidad que antes crepitaba entre nosotros. Su primo, un tipo homofóbico de esos que fingen modernidad pero citan la Biblia en privado, soltó una broma sobre maricones en el fútbol, y yo apreté el tenedor hasta que los nudillos blanquearon. Joaquín rió, uniéndose al coro, y algo en mí se quebró. ¿No te molesta eso?, le pregunté después, en el porche bajo las estrellas. Él se encogió de hombros, es solo charla de hombres. ¿Por qué iba a molestarme? Porque una vez me defendiste en una taberna de Ronda, pensé, porque me besaste en la oscuridad para borrar el veneno de sus palabras. Pero callé, tragándome el nudo, y regresé a casa solo, con el eco de su risa inocente perforándome el alma. El silencio se volvió mi compañero fiel. Llamadas esporádicas, mensajes sobre el tiempo o el trabajo, y yo reconstruyendo nuestra historia en mi mente como un collage de fragmentos rotos. Soñaba con él, sueños vívidos donde su cuerpo se arqueaba bajo el mío en la ducha del ático, el vapor empañando los azulejos pintados a mano. Despertaba empapado en sudor, con el nombre de Joaquín en los labios, y maldecía al destino por su crueldad selectiva. ¿Por qué olvidar lo peor y no lo mejor? Málaga seguía su ritmo, el aroma de espetos de sardinas en la playa, el tañido de campanas en la catedral.
pero para mí, todo era gris, un borrón de lo que fuimos. Entonces llegó la primera grieta en su amnesia. Una noche, mientras compartíamos un café en el Café de París, nuestro rincón habitual en la Plaza de la Constitución, él dejó caer su taza y me miró fijamente. Ricardo, anoche soñé contigo. Estábamos en una playa, y nos besábamos. ¿Es posible que hayamos sido más que amigos? Mi corazón latió como un tambor de Semana Santa. Por un segundo, vi al Joaquín de antes, el que me susurraba te quiero en catalán aprendido de un viaje a Barcelona. Pero el momento pasó, y el río nervioso, debe ser la medicación. Yo asentí, el pulso acelerado, sabiendo que el pasado arañaba las puertas de su mente, pero no entraba del todo. Aquel encuentro me dejó eufórico y destrozado. Regresé al ático y rebusqué en cajones olvidados, cartas garabateadas en servilletas de bares, un anillo de compromiso que nunca usamos por miedo al que dirán, fotos impresas de nuestras vacaciones en Nerja, donde el balcón de Europa fue testigo de promesas susurradas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras las quemaba en el fregadero, el humo subiendo como un requiem. No podía forzar su memoria, eso sería violarlo de nuevo, como si el accidente no bastara. Pero el deseo de contárselo todo, nuestros primeros tropiezos en la cama, las discusiones por celos tontos, las reconciliaciones bajo la lluvia en el paseo del parque, me consumía como una fiebre. Los meses se deslizaron como arena entre los dedos. Joaquín volvió al trabajo, redescubriendo su pasión por los diseños ecológicos en un estudio en el barrio de Teatinos. Yo lo veía de lejos, en reuniones casuales, y cada roce accidental, una mano en el hombro, una mirada prolongada era un recordatorio tortuoso de lo perdido. Su familia lo mimaba, planeando citas con hijas de amigos, y él, confundido pero complaciente, asistía a cenas donde yo no era invitado. Una vez, lo pillé en un bar de la calle Carretería con una mujer rubia, riendo como en los viejos tiempos, y el celos me golpeó como una resaca. ¿Era envidia o alivio? ¿Quería que recordara y sufriéramos juntos, o que siguiera adelante, libre de mi sombra? En mi soledad, Málaga se volvió un espejo de mi dolor. Fotografiaba las ruinas romanas del teatro, pensando en cómo nuestro amor era igual, bello en su decadencia, ignorado por el turismo moderno. Hablaba con un terapeuta en el centro de salud mental de la plaza de Uncibay, un hombre discreto que me animaba a soltar, pero soltar a Joaquín era como amputarme un miembro. El amor no es posesión, Ricardo, me decía, y yo asentía, pero en el fondo sabía que el mío lo era, posesión de recuerdos, de toques fantasma, de un futuro que el metal de un camión había aplastado. Una tarde de otoño, con las hojas de los plátanos amarilleando en el alameda principal, recibí su llamada. Ricardo, necesito verte. Algo está pasando. Mi pulso se disparó. Nos encontramos en nuestra playa secreta, una cala escondida cerca de Benalmádena, donde el acantilado nos protegía de miradas indiscretas. Él llegó con el pelo revuelto por el viento, los ojos tormentosos como el mar de Levante. He estado soñando más. Contigo. Nosotros. ¿Por qué no me lo dijiste? El aire se espesó, cargado de sal y confesiones pendientes. Me acerqué, temblando, y por primera vez desde el accidente, lo abracé. Su cuerpo se tensó, luego se rindió, y en ese instante, el mundo se redujo a nosotros dos, el oleaje como banda sonora de un reencuentro frágil. Pero la verdad no es un abrazo que lo arregla todo. Hablamos durante horas, sentados en la arena húmeda, mientras el sol se hundía en el horizonte como una moneda de oro fundida. Le conté fragmentos nuestros besos en la feria, las noches de insomnio planeando una vida juntos, pero omití los abismos, las veces que lloré solo porque su madre nos visitaba y fingíamos ser roommates, las miradas de desprecio en el supermercado cuando nos tomábamos de la mano un segundo de más. Él escuchaba, el rostro contraído por el esfuerzo de hilar memorias rotas. Siento que te debo algo, Ricardo. 5 años. Eso no se borra con un golpe. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y yo las sequé con los pulgares, sabiendo que este era el comienzo de un nuevo dolor, no el fin del viejo. Regresamos a Málaga en silencio, el Seat León devorando kilómetros de autovía como si quisiera borrar el tiempo perdido. En el ático, él se quedó a dormir por primera vez desde el accidente, en el sofá para no invadir, pero yo velé su sueño como un guardián celoso. Al amanecer, con la luz filtrándose por las persianas, me despertó con un beso torpe, tentativo. Creo que te recuerdo, amor, murmuró,
y por un momento, el universo se alineó. Hicimos el amor despacio, redescubriéndonos como extraños en cuerpos familiares, el sudor mezclándose con el aroma de sábanas que aún guardaban nuestro olor colectivo. Málaga despertaba abajo, con su caos alegre, ajena a nuestro renacer precario. Sin embargo, la amnesia no se rinde fácil. Los días siguientes fueron un baile de avances y retrocesos. Joaquín recordaba flashes, una cena en el Pimpi, el sabor del gazpacho compartido, pero otros vacíos persistían, como huecos en un muro mal construido. Su familia notó el cambio. Doña Carmen me llamó, su voz un filo envuelto en terciopelo. Ricardo, ¿qué le has hecho a mi hijo? No es él. Yo colgué, el teléfono temblando en mi mano, y salí a correr por el puerto, el ritmo de mis pies ahogando el pánico. ¿Y si su memoria regresaba a medias, recordando el amor pero no la vergüenza que lo empañó? En una exposición en el CAC Málaga, donde Joaquín presentaba un proyecto renovado, el destino nos jugó otra mala pasada. Su primo, el mismo homofóbico de la cena, se acercó con una sonrisa viperina. Vaya, Joaquín, ¿has recordado ya tus andanzas con este? Cuidado, que en Andalucía aún se cuelga a los de vuestra calaña. Las palabras cayeron como plomo, y Joaquín palideció, la mano apretando la mía bajo la mesa. Cállate, cabrón, le espetó, y por primera vez, lo vi defender lo nuestro en público. El salón se congeló, murmullos como olas rompiendo, pero él no soltó mi mano. Salimos al fresco de la noche, el Guadalmedina murmurando a lo lejos, y allí, contra la pared grafiteada, lloramos juntos, liberando 5 años de silencio acumulado. Ese fue el turning point, el quiebre que nos obligó a elegir. Joaquín decidió confrontar a su familia, una cena tensa en su chalet donde el olor a potaje se mezclaba con el humo de cigarrillos nerviosos. Mamá, Ricardo no es mi amigo. Es mi pareja. Lo amo, y el accidente me lo quitó, pero no lo dejaré ir de nuevo. Doña Carmen se levantó, el rostro surcado por arrugas de incredulidad y dolor. ¿Estás loco? Eso no es natural. Su padre, callado como siempre, solo negó con la cabeza. Joaquín no gritó, solo tomó mi mano y dijo, si no lo aceptáis, nos vamos. Salimos bajo la lluvia torrencial, el SEAT patinando en el barro de los olivares, y en ese exilio autoimpuesto, sentimos la libertad por primera vez, cruda y aterradora. La lluvia de aquella noche se convirtió en nuestro bautismo, un diluvio que lavaba las mentiras acumuladas pero dejaba cicatrices frescas. Llegamos al ático empapados, riendo histéricamente como dos locos escapados de un manicomio andaluz, y nos amamos en el suelo del salón, sobre la alfombra persa que compramos en un mercadillo de Frigiliana. Sus besos eran urgentes, como si temiera que la amnesia regresara con la aurora, y yo me perdí en su cuerpo, trazando mapas de venas y músculos que conocía de memoria. No te sueltes, Ricardo, jadeó él contra mi cuello, y yo prometí, aunque en el fondo sabía que soltar era inevitable. Los días siguientes fueron un torbellino de redescubrimiento. Paseábamos por Málaga de la mano, desafiando las miradas en la calle Strachan o en el mercado de Atarazanas, donde los vendedores gritaban ofertas de frutas como si nada hubiera cambiado. Joaquín devoraba fotos antiguas que le mostraba en mi portátil, riendo ante una donde posábamos disfrazados en el Carnaval de Venecia, Málaga Edition, el de gondoliere y yo de turista perdido. Éramos felices, ¿verdad? Antes de que el mundo nos obligara a escondernos. Asentí, pero no le conté las noches en que me despertaba solo, aterrorizado por la idea de que su memoria fallara de nuevo, borrando este frágil renacer. Sin embargo, el pasado no se queda quieto, acecha en las sombras de los recuerdos selectivos. Una tarde, mientras él garabateaba un nuevo plano en la mesa del comedor, un centro comunitario para la diversidad en el barrio de Palma Palmilla, levantó la vista y dijo, Ricardo, ¿por qué nunca hablamos de casarnos? En las fotos, se ve que lo planeamos. El aire se espesó. Le expliqué las barreras invisibles, la homofobia sutil en España, esa que no te pega sino que te ignora, te excluye de herencias y bendiciones. Teníamos miedo, amor. Miedo a que Málaga, con toda su fiesta, nos escupiera fuera. Él frunció el ceño, procesando, y esa noche, en la cama, me propuso, hagámoslo ahora. Una boda civil, discreta, en el registro de la Diputación. Mi corazón latió con esperanza, pero un susurro de duda me recordaba que el accidente había sido solo el catalizador, la verdadera herida era nuestra cobardía acumulada. La noticia de nuestra relación se filtró como aceite en agua.
Amigos del estudio de arquitectura lo felicitaron con palmadas en la espalda, pero otros, los de mentalidad estrecha, se distanciaron con excusas vagas. Mi madre, al enterarse por un chisme de vecina en la Trinidad, me llamó llorando: «Hijo, ¿qué has hecho? Dios te perdonará, pero ¿y Joaquín? Su alma está en peligro». Colgué el teléfono un peso muerto, y salí a la terraza, donde el skyline de Málaga brillaba con luces navideñas prematuras. Joaquín me encontró allí, fumando un cigarrillo que no solía fumar, y me abrazó por detrás. «Déjala, Ricardo. Somos nosotros contra el mundo ahora». Pero el mundo no se rinde fácil, contraataca con sutilezas que duelen más que los golpes. El clímax llegó en Nochebuena, en una cena familiar que doña Carmen insistió en organizar por los viejos tiempos. El chalet olía a turrón y a cordero asado, el árbol de Navidad parpadeando como un corazón artificial. Joaquín y yo llegamos de la mano, un gesto deliberado, y el silencio inicial fue ensordecedor. Su primo, con una copa de anís en la mano, soltó la bomba: «Así que ahora sois maricones oficiales. El accidente te frió el cerebro, Joaquín». El salón se congeló. Doña Carmen palideció, su tenedor tintineando contra el plato. Joaquín se levantó, la silla raspando el suelo como un grito ahogado. «Sí, lo somos. Y te jodes, primo. Por años callé por respeto a esta familia, pero ya basta. Ricardo me salvó la vida, no solo en el coche, sino cada día que fingí ser quien no era». El caos estalló, gritos, platos volando, su padre murmurando oraciones. Yo intenté mediar, pero Joaquín me apartó: «No, amor. Esto es mío». Salió al jardín bajo la lluvia fina de diciembre, y yo lo seguí, el frío calando hasta los huesos. Allí, entre los naranjos goteantes, él se derrumbó, sollozos que sacudían su cuerpo como temblores de tierra. «Lo siento, Ricardo. Por todo lo que te hice sufrir en silencio». Lo abracé, el agua mezclándose con nuestras lágrimas, y en ese momento de vulnerabilidad cruda, supe que el amor verdadero no es la pasión inicial, sino esta capacidad de romperse y reconstruirse juntos. Regresamos al ático esa noche, dejando atrás el chalet y sus fantasmas. Málaga dormía bajo un manto de niebla, las luces del puerto como faros en la tormenta. Hicimos el amor con ternura herida, explorando no solo cuerpos sino almas magulladas. Al amanecer, con el sol filtrándose por las rendijas, Joaquín me miró y dijo: «Recordé algo más anoche. La noche antes del accidente, te pedí matrimonio en la playa de Pedregalejo. Dijiste sí». Lágrimas frescas brotaron, y nos reímos, un bálsamo contra el dolor. Planeamos la boda para primavera, en una caleta privada cerca de Torremolinos, con solo testigos leales. Pero la curación no es lineal, trae facturas. Doña Carmen nos visitó una semana después, sola, con ojeras como surcos de arado. «Hijo, no lo entiendo, pero te quiero. Y a él. Dile que lo acepto, a mi manera». Fue un perdón a medias, pero suficiente para empezar. Su primo, en un arrebato de remordimiento o cobardía, envió un mensaje de disculpa que Joaquín borró sin leer. «No merece mi energía», dijo, y yo admiré su fuerza, esa que el accidente no pudo robar. Los meses de invierno transcurrieron en una calma tensa. Joaquín rediseñó su vida profesional, incorporando temas de inclusión en sus proyectos, un parque LGBTQ y en el ensanche Heredia, y yo documentaba todo con mi cámara, capturando no solo estructuras sino emociones en bruto. Málaga, con su mezcla de tradición y vanguardia, nos acogió a medias, aplausos en el orgullo del mes de junio, pero miradas torcidas en los bares de la zona antigua. Aprendí que la aceptación es un proceso, no un interruptor, duele, pero fortalece. En primavera, bajo un sol que pintaba el mar de azules imposibles, nos casamos en una ceremonia íntima. El funcionario del registro, un hombre de sonrisa cómplice, nos declaró unidos mientras gaviotas graznaban overhead. No hubo arroz ni vals, solo un beso salado por el viento y una promesa renovada, en la salud y en la amnesia, en el amor y en el olvido. Esa noche, en el ático, brindamos con cava de rueda, y Joaquín me dibujó un plano de nuestro futuro, líneas limpias, sin sombras ocultas. Años después, Málaga sigue siendo nuestro lienzo. Joaquín enseña arquitectura en la universidad, inspirando a jóvenes a construir sin miedos, y yo publico un libro de fotos sobre amores invisibles en la Costa del Sol. Su memoria nunca volvió al 100%, hay huecos,
como cicatrices, pero llenamos los vacíos con nuevos recuerdos. Doña Carmen viene a cenas dominicales, trayendo torrijas y preguntas torpes sobre nuestra vida. El primo se desvaneció, viviendo en su IHN silencioso, un recordatorio de que el odio envejece mal. Y yo, Ricardo, camino por la playa de la Malagueta al atardecer, con la mano de Joaquín en la mía, preguntándome si el destino es cruel o solo un arquitecto torpe. ¿Soltar o aferrarse? Elegimos aferrarnos, y en eso radica nuestra victoria, no en el final feliz, sino en la terquedad de amar a pesar de todo. El mar susurra su aprobación, y Málaga, con su sol eterno, nos ilumina el camino.